Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah dengan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, sehingga pada hari ini, hari Jumat, kita kembali berkumpul dalam sehat walafiat dalam rangka thalabul ilmi, meningkatkan ilmu, iman dan amal soleh kita. Pada hari ini kita akan melanjutkan kajian kitab Mukhtasar Minhajul Qasidin yang dengan tema Zamur Riya'i, celaan bersikap riya, bahaya dan celaan penyakit riya. Riya, non riya teh Bu, bukan sombong, riya mah ingin dilihat oleh orang lain. Diambil dari kalimat ro'a melihat. Namun riya ingin dilihat orang lain. Bahasa orangnya tadi caur ibu pamer, ingin dilihat. Jadi riya itu adalah penyakit, penyakit yang menghinggapi semua orang, baik ahli ibadah ataupun bukan ahli ibadah, baik ulama ataupun bukan ulama. Jadi nukiamah bisa menimpa ustad, oke Bu, bahaya, bahaya double digunakan, bahaya ma Bu, tah riya mana bahaya. Nah bahaya tasor Nabi, inna akhwafa ma akhafu alaikumus syirkul asghar. Sesungguhnya sesuatu yang sangat aku takuti dari apa-apa yang aku takuti terhadap kalian wahai umatku adalah perbuatan syirik kecil, syirik yang kecil. Qalu, para sahabat bertanya, warmar syirkul asghar ya Rasulullah, apa yang disebut dengan syirik yang kecil itu? Rasul menjawab, ar-riya'u, yaitu riya. Yaqulullah, maka Allah akan berkata kepada dia, kepada mereka yang suka riya, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Idza juziyan nasu bi'amalihim, apabila dia beramal untuk dilihat orang lain, ingin mendapat pujian orang lain, maka Allah mengatakan kepada mereka, idhabu, pergilah kalian, ilal ladzina kuntum turaun, kepada orang-orang yang kalian dulu ingin dilihat amal kalian oleh mereka, fid dunya, di dunia. Fanzuru hal tajiduna indahum jaza, maka perhatikan apakah engkau akan mendapatkan balasan dari mereka. Gitu Bu, ini hadis tentang riya. Riya yang disorotina bab amal, terutama amal kepada para ulama Bu. Jadi ini yang disoroti oleh Imam Al-Ghazali. Pertama kepada para ulama, Bu, orang-orang yang ahli ilmu. Yang kedua orang-orang yang soleh, orang-orang yang rajin ibadah, orang-orang yang rajin ngaji. Nah ini nih, hati-hati Bu, ini akan menimpa semuanya gitu. Kenapa? Saat ahli ilmu, saat ahli ibadah, saat orang soleh mampu meninggalkan perbuatan maksiat anggota badan, ya, maka setan akan menggodanya melalui maksiat hati. Gitu nya. Orang kan tidak mungkin mabok, orang mau mungkin maling, mau mungkin minum khamr, zina. Karena kita sudah tahu betul bahwa itu adalah maksiat yang dilakukan oleh al-jawarih, oleh anggota badan. Tapi hati-hati, ternyata
Ada dosa yang tidak terasa, sakitu Bu. Dosa anu menyelinap karena hati orang. Apa itu? Dosa syahwat riya. Di setan mah saking pintarna Bu, saat orang tidak tergoda oleh perbuatan maksiat, maka setan akan menggoda dengan perbuatan yang seolah-olah bukan maksiat, padahal itu maksiat. Apa itu riya? Kenapa? Karena dia bersembunyi di balik ilmu dan amal. Riya mah nyumput di balik ilmu jeung amal, gitu. Dan orang yang ketika mendapatkan penyakit ini, mereka merasa terpuji, mereka merasa diagungkan, merasa memiliki kedudukan, merasa mendapatkan kenikmatan. Ini bahaya ya. Ya lebih bahaya tibatan penyakit fisik. Ya gitu Bu. Karena kalau sudah riya, itu akan menghapus semua amal-amalnya. Jadi tipsnya mah senasaur para ulama paling gampang mah, amal yang harus nampak maka nampakkanlah. Amal yang Nabi tidak tampakkan jangan ditampakkan, gitu Bu. Itu simpel nama. Misalnya tahajud, Nabi tidak menampakkan tahajud itu, berarti orangnya tong ditampakkan. Entong aya batur nu apaleun gitu. Karena lamun aya nu apaleun itu rentan akan terjangkiti virus riya. Ya lamun amalna nampak ya tampakkeun, lamun teu nya henteu. Siga salat Idul Fitri nampak ya emang nampak Idul Fitri mah. Idul Adha nampak ya tampakkeun. Zakat fitrah nampak ya tampakkeun. Selain zakat fitrah entong ditampakkeun, bisi riya. Terhapus semua pahalanya. Itu Bu. Jadi yang memang amal itu nampak nih tampak. Mata dulu mah para sahabat alim katerangan batur teh nyumput nina amal soleh teh. Kecuali memang amal-amal yang biasa nampak, gitu ya Bu. Karena bisa gugur sebelum dilakukan, bisa gugur saat dilakukan, bisa gugur setelah dilakukan riya itu Bu. Bisa menggugurkan pahala sebelum, sesudah, atau sedang atau sesudah. Sebelum memang sejak awal dia berangkat ke masjid untuk nyumbang dengan niatan ingin dipuji, tapi sebelum. Ya kata Allah, la tubdilu shadaqatikum bil manni wal aza. Jangan kau gugurkan pahala-pahala kamu dengan ingin dipuji-puji dan menyikati orang lain. Au kalladhi ria'an nas, alladhi yunfikuna amwalahum ria'an nas. Dalam ayat lain, orang-orang yang menginfakkan hartanya karena ingin lihat orang lain. Berangkat teh, ya nyumbang abdi 10 juta. Tapi omat sebutkeunnya Haji Muhyiddin. Nah, gitu. Omat pakai haji. Omat. Geus gugur we eta. Cek DKM teh. Alhamdulillah barusan ada yang nyumbang ke masjid kita dari hamba Allah. Tatih langsung. Bukan hamba Allah, saya Haji Muhyiddin. Terus terhapus tak aya pahalaan. Itu Bu. Kita mas sebelum beramal sudah terhapus. Ada yang sedang beramal, pas sedang beramal ya, ketika dia sedang sholat, dia sengaja baguskan bacaannya karena ada orang di belakang supaya dipuji, itu sudah terhapus. Kalau tujuannya ingin dilihat orang lain, ya dia infak karena ada si dia berenang yang katingali ku si itu tuh orang infak teh orang rajin ibadah, rajin infak katingali ku batur niatna, terhapus. Sedang itu mah. Ada nu parah sesudah eta mah leuwih parah Bu. Sesudah beramal gugur. Contohna ibu teh semalam suntuk tahajudnya gitu, enjing-enjing tepang ni tunduh kieu nya mengiting tahajud lami teuing gitu ieu teh. Tah terus terhapus. Capek-capek tahajud diomongkeun sakedik terus terhapus pahalana. Kecuali kalau ada yang nanya, terus gitu weh. Lamun teh anu nanya mah entok sok di beja-beja. Ibu bade ka mana? Ka masjid sakitu weh. Bade naon? Ngaos sakitu. Entong di jalan teh, oh nu nanya, abi bade ka masjid bade ngaos, nah euceut teu ngaos, status terhapus teh.
lamun terus dibeja-beja Bu. Jadi amal mah sumputkeun sebisa mungkin. Gitu ya punya. Nah usah da iman niat lagi ngajak, niatna mengajak sekali ngajak, sekali ngagugahkeun dina WA teh barangun kasakali ngagugahkeun maksud nama niat nama bagus. Tapi lama kelamaan setan teh nyelinap dina niat eta jadi ngabelokkeun. Kata para ulama nu hese teh ngaluruskeun jarum hate. Hese eta teh Bu ngaluruskeun jarum hate teh. Sakali niat bener kali engke mah moal setan teh disepengkolkeun. Matak sumputkeun tong apaleun ibu teh tahajud. Da emang tahajud mah amalan nyumput. Nya dina hadisna oge jelas kan. Di antara 7 golongan yang dinaungi teh geuning fafadot ainahu holian, mereka mencucurkan air mata sendirian teh dibeja-beja ka batur ibu tahajud, ibu salat, ibu ngadoa. Fafadot ainahu tong diwartos-wartos nya ibu namun ditunduh kieu cenah ni asa nunutan wae nya eta abdi teh tahajud sawangi 11 rakaat macana Al-Baqarah tong dibeja-beja heup jempe henteu imam beureun tunduh kirang tidur kitu we cekap teu kudu apaleun batur amal urang nya apal teu ieu masjid teh abdi harita nyumbang 100 juta ka masjid ieu nya alhamdulillah ayeuna tos janten teh gara-gara abdi nyumbang 100 juta harita hapus tanu baheula teh kahapus ibu nemong-nemongkeun foto haji tah ieu tah foto abdi nuju haji ieu di pas di Masjidil Haram ieu di Nabawi tah harita teh ngan abdi hungkul nu tiasa ibadah haji teh CRT teh abdi hungkul nu lain macan ibadah haji kahapus tah pahala haji nu baheula teh gara-gara nemongkeun foto ibadah haji tantong kitu jempe we da batok ge apaleun singali foto ibadah haji apaleun ibu teh tos ibadah haji teu kudu dirangkai dengan kata-kata Bu. Da apa gunanya kita merangkai kata-kata untuk orang lain kagum kepada kita? Teu aya Bu. Teu aya sedikit pun manfaat ke urang, hanya saukur hebat karena ucapan hebat. Kajabi lamun urang tos hayang kapuji ku batur muji bari mere duit 100 juta teh bare sok yos lah. Minimal pahala gugur duit menang gitu. Ieu mah pahala gugur duit teu meunang. Mending kena jempe. Ya Bu, kan batur mah cuma sekedar memberikan jempol atau memberikan pujian lisan atau bahkan bisa jadi mencemooh. Bisa jadi mencemooh kalau orangnya tidak suka. Gitu we diomong-omong cenah. Batur ge loba nu siga kitu. Aya nu bahkan mencemooh, matak mending jempe. Ya, cukup hanya Allah yang tahu wa kafa billahi alima kata Allah. Cukuplah Allah yang mengetahui setiap amal kita. Boleh ibu tidak terkenal di dunia, tapi ibu terkenal di langit. Malaikat mah apaleun si ibu eta teh ahli ibadah. Gitu ya Bu, matak abdi mah lamun aya nu surser tahajud berjamaah tahajud qol. Ya. Mending gane dihindari. Nabat kenang dihindari. Bisi ibunya ada setan yang membelokkan ngarah orang teh apal orang teh ahli tahajud unggal poe tahajud bisi kitu setan oh si ibu eta mah tiap hari tahajud da jam 2 jam 3 sok di grup sok bangun keutamaan tahajud sok kitu kan entong eta mah keutamaan tahajud tong apaleun jempe we urang mah nyana bahaya usah da iman niatna hade ieu niat hade. Tapi lama kelamaan setan teh leuwih pinter tibatan urang. Dina ayat oge surat Al-Baqarah naon? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah mereka diperintahkan kecuali untuk beribadah kepada Allah mukhlisin dengan cara ikhlas. Ibu lahuddin dalam menjalankan ketaatan pada kudu ikhlas. Non ikhlas teh meniadakan segala sesuatu selain Allah eta ikhlas. Nya hilangkan segala sesuatu selain Allah teribadah menghilangkan. Tong ingat dunia, tong ingat mitoha, tong ingat anak, tong mukhlishina lahuddin murnikeun ibadah teh lahuddin hanya kepada Allah.
tak ikhlas. Lamun ikhlas masih kini mikiran, kumaha lamun ieu apatur apaleun ngarah apaleun geus dah di-upload. Kurang madeg indit ngaji, OTW mau pengajian. Leker ngaji sedang pengajian. Balik ngaji OTW pulang pengajian terus jadi upload. Nya dek tahajud OTW tahajud. Dek komen kebetulan bener mah tahajud. Tahajud ieu keur ruku tah fotona. Bari selfie ngeleak kertas ruku gara. Kumaha sok. Alhamdulillah nya barusan saya salat malam meni khusyuk pisan di beja-beja. Jepe ibu bahaya iteria cenah cek ieu yes. Cek Nabi oge bisa menjakit semua orang. Jangan nganggap teh bagus deh eta teh bahayana teh. Jadi nganggap teh indah padahal saja dilihat. Padahal dia sudah terdaftar namanya dalam daftar orang-orang munafik. Terdaftar siapa teh munafik. Tinggal padahal mereka sudah terdaftar namanya dalam daftar nama-nama orang-orang yang munafik. Ini adalah tipu daya yang besar. Tak ada yang bisa selamat darinya kecuali orang-orang yang didekatkan kepada Allah. Moal salamet dek ustad, dek ulama, dek ahli ilmu, dek soleh, orang soleh, moal salamet kecuali jami anu deket jeung Allah tanpa diketahui orang lain. Kenapa? Karena perkara terakhir yang akan menimpa dia kepada orang-orang yang soleh yang benar adalah cinta kedudukan, ingin dipandang, ingin dihargai, ingin dipuji. Jadi gitu penyakitnya teh. Lamun anu hargaan nyari hate, lamun anu komen nyari hate, lamun teh anu nge-like nyari hate. Dan naon tujuanna? Tadi tujuanna oge bukan tujuan mukhlisina murni, tapi hoyong kedudukan we. Gitu. Bila hal ini adalah penyakit yang berbahaya, maka bila hal ini penyakit berbahaya, maka setan pun akan lebih besar menggodanya pada hal-hal tersebut. Bahaya. Dak cek Nabi naon? Nu pangheulana dialungkeun ka neraka teh lain orang kafir, bukan, Bu. Adalah orang-orang anu jihad, anu rajin sodako, anu rajin ibadah. Ciluanana dialungkeun teh pangheulana ku Allah teh dilemparkeun. Pertama anu jihad nya nu rajin perang di jalan Allah. Cek Allah teh sini di hari kiamat teh ieu ditampakeun anjeun baheula jago main pedang, jago main pistol, jago badan kamu kekar, gini-gini diterangkeun kelebihan-kelebihanna. Untuk apa engkau gunakan? Cek orang nate, aku gunakan untuk berjihad di jalan Allah sehingga aku gugur di medan perang. Untuk siapa? Cek Allah, untuk siapa? Untuk engkau ya Allah. Dimanapun ada panggilan jihad, aku berangkat untukmu ya Allah. Cek Allah naon? Kazabta, kamu bohong. Dan di akhirat mah bisa nggak bohong atuh. Cek Allah teh kazabta, kamu dusta, kamu bohong. Ya. Kamu berperang, kamu berjihad jarian, kamu ingin disebut pahlawan, kamu ingin disebut pemberani. Allah ge apaleun niat hate orang. Cek Allah teh alungkeun ka neraka malaikat, maka dia diseret mukanya dilemparkan ke dalam api neraka. Anu tos mati syahid di medan perang ka neraka, Bu. Hiji di geruan, sa ka dieu. Anjeun teh ahli ibadah. Aku berikan ilmu, aku berikan Quran, kamu faham Quran, kamu hafal Quran, kamu soleh rajin ibadah. Untuk siapa engkau lakukan? Tidaklah aku ibadah hanya untukmu ya Allah. Cek Allah teh kazabta, kamu bohong, dusta, kamu beribadah ingin disebut qori'an, ingin disebut solihan, qori'an ingin disebut ahli baca Quran, ingin disebut orang yang soleh, orang yang pandai ibadah. Kamu bohong, lemparkan ke dalam neraka. Nuji deui mah sini, kamu uangnya banyak ya? Iya. Hartanya banyak? Iya. Untuk apa kau gunakan? Cek orang eta teh cenah, tidak pernah ada yang datang kepadaku untuk meminta bantuan, pasti aku bantu. Aku bantu mereka karena Allah. Aku sumbang masjid, aku sumbang madrasah, aku sumbang siapapun yang minta karena Allah. Cek Allah teh kazabta, kamu bohong.
kamu ingin disebut judan, ingin disebut dermawan, ingin disebut orang baik, makanya engkau bersedekah begitu banyak, tapi bukan karenaku. Lemparkan ke neraka. Tiga-tigana ke neraka, Bu. Gara-gara naon? Gara-gara salah niat, nusa etik karena teh. Kan dia masa etik. Tetap cek Nabi, innamal a'malu binniyat. Simpel. Setiap amal tergantung niat. Niat yang sedikit tapi mempengaruhi amal. Tak cek Allah, bohong kamu, alungkeun. Nah, buat alung-alungkeun karena sudah terdaftar dalam nama-nama list orang-orang munafik, saya tahu. Bisa jadi memang di depan manusia seolah-olah dia itu ahli ibadah, tapi di depan Allah, Allah Maha tahu, Bu. Maka senang di sini orang-orang yang suka ingin terpuji karena mereka ingin dikenal orang lain. Ini adalah bahaya besar. Jadi Bu ingin terkenal, tehnya terkenal siga batur siga artis, itu bahaya ternyata. Bahaya teh naon? Karena setiap yang dia lakukan diupload. Ya, keur salat diupload, keur infak, zakat, sedekah diupload. Eta teh bahaya, Ibu. Maka orang-orang baik inilah yang akan menjadikan kemasyhuran, keterkenalan sebagai tujuan, yang mereka sama sekali mencarinya, tapi merupakan jurang terhadap perbuatan dia yang akan menjerumuskan ke dalam jurang riya, ingin lihat orang lain. Jadi lamun hoyong terkenal, pasti ujung-ujungnya teh hoyong riya yang dipuji. Kalau itu Pak Ustadz, misalnya mohon doanya nanti saya tanggal 20 misalnya mau naik haji, nah itu riya bukan? Nah itu apa kan, bukan doanya, bukan riya, terbuat niatnya apa? Niatnya minta doa gitu. Jadi boleh kita minta doa abdi bade mios kaditu nikeun doana wios. Ya. Gitu kan no apal teh kan diri urang. Kan lamun mohon doa nanya abdi bade mios, bari jeung hati orang teh jadi batur apaleun deui urang dek ibadah haji. Entah angger kan urang kene, tapi lamun murni pure punten mohon doana abdi bade ibadah haji, ngarah batur teh teu naros, nah si boy teh tar hadir. Kan geus arapaleun berarti ibadah haji gitu. Eta mah teu naon, sebagai bentuk iklam, pemberitahuan. Ya, sebagai bentuk pemberitahuan bahwa lamun abdi teu aya, emang abdi nuju angkat. Tos sakitu sebatas minta doa. Orang ngadoakeun, tong dilanjutkeun deui. Tong diperpanjang. Ibunya engke teh abdi teh ditu teh bade ka dieu tah eta jadi panjang. Kan ibu teh, punten mohon doanya abdi bade ibadah haji kaping sekian. Ibu teh ngadaroakeun batu teh. Terus gitu, tos tong diperpanjang, tong engke teh abdi teh bade ka dieu tah ngarah batur apaleun ibu teh ka mana wae? Teu kedah apaleun wios Bu. Cukup Ibu. Matak di Mekah ada fatwa, di Saudi tidak boleh kita selfie di depan Masjidil Haram, kan di Ka'bah. Dilarang, nggak boleh. Pas abdi dipoto lagi nggak boleh. Ya gitu Bu, nggak boleh lah. Bebas Pak. Bebas. Akhirnya bebas dulu mah nggak boleh, karena bisa merusak amal. Ke umroh streaming, ke tawaf streaming. Bang, tadi riya bersembunyi di balik apa? Ilmu dan amal. Ilmu dan amal. Jadi senabu, justru ketidakterkenalan kita itu menyelamatkan kita. Ketidakterkenalan kita itu menyelamatkan kita sebetulnya mas. Lawan orang tak apalin batur, maksudnya teh tak apalin batur rajin ibadah, itu lebih menyelamatkan. Mata kayak imam anu ketika di rumah rajin saum, ketika safar tidak pernah saum. Nah tak pernah saum, bisi batureun apalin batur teh urang teh rajin saum, dia alim saum we di ten batur mah. Ya aya gitu. Bahkan aya anu perang Abdullah bin Mubarak ya Bu. Dia lamun perang teh ngangge penutup muka. Dia lamun perang pas ngalawan Romawi hari teh kejadian anjeunna perang tapi si nu katanya cuman soca. Alisna wae ditutupan Bu. Yang kelihatan cuman bola mata na hungkul. Alisna ditutupan. Ana lamun alisna kabuka misi apaleun kene batur nya gitu. Sampai sakieu. Pas aku perang lawan Romawi,
Ya, ada yang tinggi besar, badannya kekar, siga binaraagawan musuh orang Romawi ngajak duel, tidak ada yang berani maju, udah awakna badag bisa. Cuman ada laki-laki itu Abdullah bin Marok datang, dia duel. Eleh itu, padahal Abdullah bin Marok badannya kecil, tapi pakai sorban ditutupi cuman matanya aja. Orang-orang tenaruhkeun eta teh saha jarang pewe. Saha etanya gitu. Pas aya seorang anu nuturkeun di belakang, dituturkeun. Pas dek naik kuda ditarik sorbanna kabuka. Ternyata engkau wahai Abdullah bin Marok. Langsung kata Abdullah bin Marok, jangan dibeja-beja. Jangan dibeja-beja, jangan dibilang-bilang orang lain. Tong beja-beja, itu aib. Cukup engkau yang tahu dan Allah. Tutupan deui we. Jadi sieun parangna teh gara-gara hayang kapuji mentak ditutupan mukana teh. Itu Abdullah bin Marok, Bu. Pernah Abdullah bin Mas'ud nya kan ahli Qur'annya eta mah dituturkeun bade uih teh dituturkeun. Cek kata Abdullah bin Mas'ud, "Mau apa kamu ikut saya?" "Aku ingin tahu keseharianmu," cenah. Itu. Cenah Abdullah bin Mas'ud, "Pulang, tahu nuturkeun urang," cenah. "Kalau kamu tahu cenah apa yang menutupi atap pintuku, atap rumahku, niscaya tidak akan ada yang mau mengikutiku cenah. Pulang. Karena ini adalah kehinaan bagi pengikut dan fitnah bagi yang diikuti." Gitu cenah, Bu. Keur nu ngikut hina, keur nu diikuti jadi fitnah, jadi ujian. Itu, Bu. Tak nya entok sagala di-upload cenah teh. Nya aya korban komo lamun keur hubungan-hubungan privasi, keur bermesraan di-upload jeung suami. Enggak boleh jeung istri, enggak boleh. Lihat artis kayak gitu padahal sirakana teh ustadzah gitu, tinggal videona teh keur mesra-mesraan di-upload. Ini sudah melenceng jauh dari sikap para nabi dan para salafus soleh. Itu sudah, Bu. Bahkan ada Abu Aliyah pernah dikerumuni oleh 4 orang, maka dia pergi, alim dituturkeun. Datang 4 orang nuturkeun terus. Ya lamun enak masih wartawan gitu. Dituturkeun alim cenah, pergi we lompat cenah gitu. Maka mereka para ulama banyak yang tidak mau terkenal. Mereka memilih hidup juhud sesuai dengan amalnya agar tidak diketahui orang lain. Sehingga gitu, Bu. Ya, jadi ieu teh kedudukan riya. Allah Rasul bersabda, "Innallaha yuhibbul abdal taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya." Sungguh Allah sangat mencintai seorang hamba yang bertakwa, yang kaya, yang tidak dikenal. Gitu cenah dina hadis, Bu. Sungguh Allah sangat mencintai seorang hamba yang bertakwa, kaya raya dan tidak dikenal. Tuh, Bu. Cak itu beunghar teh apaan batur urang teh beunghar. Nya nyumbang we terus teh apaan urang teh beunghar. Eta mah boga mobil anyar, upload. Nih mobil saya guys, mobil baru guys. Mobil harganya 1 miliar guys. Wah, eta teh geus bukan ajaran para nabi, Bu. Sok kumaha perasaan mereka yang hidupnya kelaparan ningali urang punya mobil saya kitu. Tiap makan upload. Guys, kita sedang di bakso urat Saturnus, guys. Guys, itu bakso urat, guys, bukan bakso aci yang kalian makan, guys. Di upload. Nu nonton teh orang aca gitu, orang irahan wang nu kitu. Entong lah, Bu, hargai perasaan orang lain. Itu ya, Bu. Taksna bertakwa disumputkeun, kaya raya disumputkeun, tak apalin orang teh beunghar. Ya, apalah teh orang teh nya sok mereweh kitu batur teh. Tak apa kita kaya raya. Maka Rasul bersabda dalam hadis lain, "Inna akbata awliyai indil la mu'minun khafiful had." Sungguh orang yang dekat yang paling utama membanggakan di sisiku, kata Allah, adalah seorang mukmin yang hartanya sedikit, duhadin minas sholat, tapi mempunyai bagian yang banyak dari sholat. Hartanya sedikit kata Allah, tapi punya banyak sholatnya. Beribadah kepada Tuhannya, asana ibadah Rabbi, dengan cara yang baik.
wa ata'ahu fis sirri, dan dia selalu mentaati Allah dalam kesendirian secara rahasia. Tuh Sinabu. Wa kana ghamidun finnas, tidak diketahui oleh manusia. La yusyaru ilai bil asabi, tidak ditunjuk dengan jari-jari. Tuh si itu tuh henteu, saking menyembunyikan amal. Wa kana rizqu kafafan, dia diberi rezeki secara cukup. Fasabaru ala dzalika, dia bersabar atas hal itu. Sumana qarobiyadihi, kemudian beliau memukulkan tangannya lalu bersabda, uzilat maniyatuhu qalat bawakihi qala turasuhu. Kata Rasulullah, kematiannya orang ini akan disegerakan, orang yang menangisinya sedikit dan kekayaan yang ditinggalkannya tidak banyak. Maksudnya jalmi anu sedikit harta rajin ibadah, kita pas maut kematian nanti digampangkeun maut nate gawat-gawat diistirahatkeun nate. Nu kadua yang menangisnya sedikit karena orang miskin. Orang miskin kan tidak punya banyak yang mengenalinya, jadi nu menangisnya sedikit dan kekayaannya yang ditinggalkannya tidak banyak. Maksudnya orang ini tidak meninggalkan banyak fitnah buat anak cucunya karena sedikit yang dia tinggalkan. Nah, inilah yang digarisbawahi oleh para ulama. Ada kalimat, orang ini walaupun sedikit hartanya tapi dia selalu taat dalam kesendiriannya, dalam rahasianya. Sakitu supir truk nya turun dina mobil, sholat di masjid, padahal di rumahnya teh loba masalah, tapi masih menyempatkan waktu untuk tahajud, untuk sholat, padahal banyak masalah. Inilah yang disebut dengan orang yang miskin, yang menyembunyikan kemiskinannya, yang menyembunyikan ibadahnya. Ini luar biasa, Bu. Ya, maka Ibnu Mas'ud berkata, jadilah kalian sumber-sumber ilmu, lampu-lampu petunjuk, tikar-tikar rumah, obor-obor malam, berhati besar, berpakaian sederhana, dikenal di langit dan tidak dikenal di bumi. Di sebelum meninggal, Abdullah bin Mas'ud pernah menulis, jadilah kalian terkenal di langit tapi tidak terkenal di bumi. Tuh Senabu, jadilah kalian terkenal di langit, tidak terkenal di bumi. Itu wasiat Ibu Mas'ud pas bade maut ka anak incuna, nu penting mah terkenal di langit tapi tidak terkenal di bumi, gitu. Ya, maka bila ada orang yang ingin terkenal, maka siapa lagi yang lebih terkenal daripada para nabi? Sok terkenalan saha nabi jeung orang-orang nu zaman ayeuna nya terkenalan nabi atuh. Nabi mah terkenal sepanjang zaman sampai hari kiamat. Tapi bagaimana yang mereka lakukan? Mereka selalu menyembunyikan amalnya. Kenapa? Karena menampakkan amal merupakan fitnah atas orang-orang yang lemah ilmu imannya. Seperti orang yang akan tenggelam tapi dia tidak bisa berenang. Cenah teh Bu. Jadi nu hoyong terkenal, nu hoyong ditinggali ku batur, siga orang nu bade tenggelam tapi tidak bisa renang, cenah kitu Bu. Bila sudah hanyut, maka ia akan tenggelam dan menenggelamkan orang lain. Gitu Bu. Geus hanyut mah hanyut sabehanana, dah yang terkenal teh yang dipuji. Berbeda dengan orang yang ahli renang. Maksudnya orang yang ahli menyembunyikan ibadah itu, maka dia akan selamat dan menyelamatkan orang lain. Maksud selamat kumah? Ya dia bisa menyembunyikan amal dan orang lain tidak ada yang memujinya, kan selamat. Karena pujian itu adalah racun. Ya. Racun kan yang membuat memujian oke jadi lebay gitu kan. Si eta mah nya guru abdi mah yeuh. Guru abdi mah hebat. Tiasa naplok dina tembok siga Spiderman. Cek guruna teh da urang mah teu kitu cenah. Nu kalakah ngajatukeun guruna kan. Ya ketika si muridna teh bercerita sesuatu muji tapi tidak sesuai dengan kenyataan, jadi ngajatukeun guruna. Pujian teh racun. Alhamdulillah Ustaz Ripan mah pokona mah Al-Qur'an katalar, hadis katalar sadayana. Ustaz Ripan anu nanya bener gitu, henteu cek saya cek itu. Jadi urang nu era kan.
Jadi jangan memuji berlebihan karena akan menjatuhkan. Jadi sakapeun memuji teh kalahkan nyelakakeun gitu. Cenah cek murid dirinya bisa kieu padahal henteu kenyataan teh. Cenah Anda punya ini padahal teu gaduh. Kadang-kadang pujian itu menyakitkan. Pantasna lamun disumputkeun siga ahli renang nya urang salamet nyumputkeun batur ge salamet teu muji-muji urang da teu apalin urang teh kumaha sebetulna teh. Itulah cenah Bu. Ya. Gitu. Ya. Sakitu heula. Insyaallah dilajengkeun mingguan payun. Margi abdi bade ka rumah sakit. Jajapun biang. Katanya punya jajapun adik pun biang pun adik bade di transfusi biasa. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah